Beşalma küüyü zanaat okulu başı Pötr Kapaklı lingvistika yaz okuluna musaafirlää geldi. O uşakları sarı topraklan işlemää üüretti. Onnar topraan üstündä çiçeklerin hem otların izlerini braktılar. Bundan sora gips döktülär. Bu soy zanaat uşakların yaradıcılık becermeklerini açêr, söledi usta Pötr Kapaklı. Sarı topraa biz yayêrız, sora mı çiçeklerin, otların izlerini brakêrız. Oklavaylan biz onu bastırêrız, çıkarıp, sora gips dökeriz. Gipsi döktüünän, arka tarafında uşaklar iz brakêrlar, el izi brakêrlar, yazêrlar, angı günü adını yazêrlar, da o kalêr onnara bir getirtmää aklına bu master-klası. Pötr Kapaklı söledi, ani büük havezlän uşaklarlan işledi, hem ani o sevinecek, eer bu uşakların sayısından birkaçı zanaat evinä gezmää başlarsa. Büünkü master-klaslan yazın, yazı kartinada durgudêrız. Uşaklar sevindilär bu master-klasa. Onnar söledilär, ani meraklı vakıdı geçirdilär ustaylan birliktä. Bän bu lageri pek beendim. Biz burada şen vakıdı geçireriz. Büün master-klas meraklıydı. Bän pek beendim bu master-klas. Lingvistika yaz okulun programası başlankı klaslar için gagauz dili hem literaturası eni kurrikulumun temelindä kuruldu. Hazırladı bu programayı Gavril Gaydarcı adına liţeyin üüredicisi Tatyana Meteogla. Yardımcı oldu bilim aaraştırma merkezin zaametçisi Aleksandra Kristova. Uşaklar gagauzça lafederlär, cümleleri kurêrlar, gagauz dili atmosferasında bulunêrlar, söleerlär uzmannar, açıklayarak, ani bu faydalı küçük yaşta uşaklara deyni. Onnar havezlän üürenerlär eni lafları. Yarın burada taa bir master-klas geçecek. Uşakları halk avalarına görä oynamaa üüredeceklär. Bundan sora pay alannara sertifikatlar verileceklär. Bu soy geçti onnarın iki aftaları. Üçüncü aftanın süresindä isä onnar onlayn gagauz dilini üüreneceklär. Lafları tekrarlayaceklar hem meraklı interaktiv sınışlarını yapaceklar. Proektin kurucuları artık koydular neetlerinä, ani gelän yıla lingvistika yaz okulu Gagauziyanın may hepsi okullarında geçirilecek. Valentina Çoban, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.